Jadi ini udah kita biarkan udah kurang lebih hampir 45 menit. Udah cukup lah. Udah cukup kita ngerebus daun sungkai ini. Kita biarkan dia agak dingin, kemudian kita minum. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan MS Channel. Hari ini kita akan meracik ramuan tradisional dari tumbuh-tumbuhan sekitar kita, yaitu daun sungkai. Daun sungkai ini untuk mengatasi batuk pilek demam. Ini yang sudah saya rebus, yang tinggal saya minum. Saya campur dengan madu. Rasanya agak pahit. Kita minum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pahit rasanya, tapi emang obat, emang rasanya emang pahit sih. Oke. Oh, airnya. Ini air rebusan daun sungkai. Oh, banyak ya. Rasanya agak pahit ini. Rasanya agak pahit. Nah, agak pahit nih. Kemudian kita ambil gelas. Kita tuangkan dalam gelas secukupnya. Kemudian kita ambil madu. Daun sungkai ini secukupnya. Kita rebus ya. Jadi alangkah baiknya daun sungkai ini kita minum pagi, siang, sama malam pas mau istirahat. Kalau ada madu kita campur dengan madu, kalau tidak ada madu kita campur dengan gula aren pas kita minum. Di daun sungkai ini khasiatnya bisa meringankan pilek, batuk, demam, panas. Kemudian sudah kira-kira udah agak banyak. Kemudian kita ambil air minum. Tinggal kita atur 5 gelas ataupun 4 gelas. Jadi ini kita kasih sekitar 5 gelas. 1, 2, 3. Kemudian itu kita campur dengan garam kurang lebih setengah sendok. Kita campur ya. Kita biarkan airnya mendidih di piring kompornya. Nah, kita tunggu sampai airnya mendidih. Kita tutup biar cepat mendidih. Jadi tanaman ini sangat banyak sekali kita jumpai di sekitaran kita, karena tanaman ini sangat mudah tumbuhnya. Mudah-mudahan dengan kita meminum air ini ada khasiatnya untuk meringankan seperti demam, pilek, batuk. Kita diamkan dulu rebusan kita ini sampai airnya mendidih. Kita tunggu ya supaya mendidih.
Kalau sudah mendidih, kita dinginkan, kita minum, kita campur dengan madu 1 sendok ataupun 2 sendok ataupun gula aren. Minumnya pasnya masih hangat-hangat bagusnya. Kalau udah dingin juga nggak apa-apa sih, tergantung kita. Jadi kita tunggu dulu ya sampai dia bisa mendidih. Airnya sudah mendidih, kita bukakan sedikit biar airnya keluar. Ini kita nunggunya kurang lebih 30 menit, kita nunggunya air mendidihnya. Kita tunggu ya supaya airnya berkurang lebih mendidih lagi ya. Kita tunggu ya. Mantap. Ramuan tradisional obat pilek batu. Jadi ini udah kita biarkan udah kurang lebih hampir 45 menit. Udah cukup lah. Udah cukup kita ngerebus daun sungkai ini. Kita biarkan dia agak dingin, kemudian kita minum. Kita campur dengan madu ataupun gula aren. Madunya secukupnya lah, 1 sendok 2 sendok 1 gelas. Jadi kita tunggu, biarkan dulu dia mengendap. Kita aduk-aduk. Semoga ramuan ini bisa mengatasi demam, batuk pilek. Cara minumnya sangat gampang. Kita ambil 1 gelas, kita campur dengan madu. Kalau tidak ada madu, kita campur dengan gula aren. Kita aduk-aduk. Kita tunggu ya. Agak lama nih. Jadi langsung saja kita masukin ke paketnya. Ini bisa kita minum airnya. Ini air rebusan daun sungkai. Tuh, banyak ya. Rasanya agak pahit ini. Rasanya agak pahit. Nah, agak pahit nih. Kemudian kita ambil gelas. Kita tuangkan dalam gelas secukupnya. Kemudian kita ambil madu. Kita kasih madu, kemudian kita aduk. Ini rasanya lumayan pahit, rasanya ini. Ini daun sungkai, lumayan pahit. Kita aduk merata. Kalau sudah rata, kita minum.